Вайна ма-хаъара, 2023-гӀа шо республикан куьйгалхочо Кадыров Рамзан Ахматовича нохчийн меттан шо аьлла дӀакхайкхина ду. Мотт дӀабаьлча, къам дӀадовла, элира цо шайн нохчийн Ӏалашбаран гуламехь. Бераш кегий долуш дуьйна берийн бошмашкахь боба безаш бу нохчийн мотт кхетош, кхиоран болх. Школал хьалхарчу дешаран департаментан куьйгалхочо Кадырова Хадижат Рамзановнас тӀедожорца оха билгалъяьхна нохчийн меттан леррина мероприятеш. Царна юкъахь ю брейн-рингаш, семинарш, горга стол, иштта тайп-тайпана къовсамаш бу. Тхо тешна ду хӀокху шарахь тхан дуккха а кхиамаш хилар. И болх дӀабахьа тхан куьйгалхочо тхуна массо а хӀуманна тӀехь беш аьтто бу. Нохчийн меттана тӀе тидам бохуьйтуш вай кечйина шорта проекташ ю, кхоьллина план ю. Оцу проекташах коьрта проект «Къоман седарчий» аьлла, вай тӀекхуьуш долчу чкъор кегийнаш кхеташ кхиорехь болх беш кхоьллина план ю. Цхьацца дай-нанош вовшахтухуш тематический гуламаш дӀабахьар, вай гӀалара библиотекашкахь, дешаран организацешкахь вай меттан исбаьхьанан леррина выставкаш дӀаяхьар, цхьацца ешаран къовсамаш дӀабахьар, иштта школашкахь нохчийн меттан леррина газет арахецар, вай школьный театрашкахь цхьацца нохчийн меттан леррина постановкаш юкъаяхар, иштта кечбина шорта болх бу. Цул совнаха вай школашкахь нохчийн меттан кабинеташ оцу шарна леррина кечъеш дӀахьуш болх бу. Дала мукъалахь, шо вай мотт кхиорехь вайна пайденна хир ду аьлла тешна ду, Дала тӀаьхье беркате йойла. Рамзан Ахматовича къаьсттина тидам тӀебохуьйту вайн къоман культурина, вайн маттана, хӀунда аьлча вайн мотт вайн шатайпаллин бух бу. Мотт кхиорехь, и Ӏалашбарехь болх бар тхуна боккха йохк-Ӏам хета. Кху шарахь оха ян леррина дуккха мероприятеш ю вайн ненан мотт ларбархьама. Оха даггара баркалла олу Рамзан Ахматовична вайн къоман шатайпаллин дуьхьа цо мел дечунна.